Það er Ragnar Sigur hérna í mýrinni og búið jafna einu við. Hvernig eru svona fyrstu viðbrögð? Já, sko, byrjum á klisjónum, sko, við þurfum að vinna leikinn okkar heima Já. Og venda heima öllin og hérna, við höfum gert það mjög vel í úrslutakeppninni. Og hérna, vorum svona sjálfum okkur lík í dag. Við erum greinilega léttar á fæti hérna heldur en þau eru búin að ferðast yfir hálfan bæinn út á Nes. Já. Eða nýr í Safamýri eða eitthvað. Hérna erum við að spila virkilega vel og þessi leikur sérstaklega fyrirhálfleikur var bara mjög, mjög góður hjá okkur. Já, þið tóku bara öll völdin hérna sísta kortir í fyrirhálfleik og sköpuðu ykkur í svona forustum sem skilaði ykkur endanum sigrinum. Já, hérna við vorum þetta, svona soldið fannst mér lélega varnarlega til að byrja með. Þá þurftum við að gera smá breytingu, settum Hönn í sentirinn, hún stóð sér mjög vel þar. Guðrún Ella kemur þá inn til að hvíla Ester, fór bara ekkert meira út af. Hún bara átti stóra leik og hérna, þetta er það sem er búið að stefna því allan vetur, að vera með breiðan hóp, þar sem að fólk getur komið inn á og leist af og svo sannarlega skilaði sér í dag. Guðrún með 7, Natalie með 3 og skila góðri vinna á báðum endum vallarins. Svo þetta Flora átti stóra leik í dag og það var kannski svolítið munurinn á leik 1 og 2. Já. Flora var frábær í dag, Íris átti mínusleik, síðast átti Flora svona mínusleik, Íris var frábær. Þetta er svona pínulítið. Tónninn í þessu. Ná, minni, svona einnvíði svolítið er, maður finnst að vera, koma svolítið mikið niður á markmönnum. Hvernig markmönnum er standað sig í leikjunum? Já, markmönnur eru þetta gríðarlega mikilvægir í handbolta og sérstaklega í kvennaboltanum. Og hérna, og þetta eru tveir bestu markmennir í deildinni í vetur. Á þess að maður sé að halla á neitt, Guðrún Ósk, Maríusdóttir hefur verið frábær líka og margar staðið sér vel en þessi tveir eru svona verið kannski bestu markmennir. Og vissulega snýst þetta mikið að þær séu í stuði og vörninn fyrir fram að sé að hjálpa þeim að vera í stuði. Okkjöla. En varst að tala breytin á hann að kom nú smá kostnaðarsamt hérna, geturðu sagt mér hvað kom fyrir eiginlega Örni? Já, við vonum það besta, en ég sem sjúkraþjálfari og kollegi minn Ari á bekknum að við erum ekki bjartsýnir, þetta leit ekki vel út. Hvað erum við að tala um? Við erum slíklegt að þetta sé svipað og gerðist hjá honum Arna Hendrix hjá KR í fótboltanum. Nei, hjá FAC í fótboltanum. Þetta sé í besta falli í mjög slæðum tóknun á liðböndum. Í besta falli gæti þetta verið brot. En það er eiginlega hægt að bara afskrifa hana í úrslutakeppninni það sem eftir er? Við skulum ekki segja það á svo stöddu máli en því miður þá er það líklegt og hérna það er svo stutt eftir þessu, þetta er búið ekkert um næstu viku. Já. Og að ná sér á viku til að geta að spila kannski leik 5, ég veist það mjög ólíklegt en ég vona það besta, hún er mikilvægur hlekkur í liðinu. Já, algjörlega, vona það besta. Herri, takk fyrir þetta og til hamingju með sigurinn. Takk hjálega.